بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Стхаяр, талкъин вуч ятӀа ва гьам ихтияр авани тахьайтӀа ваъ, гьадакай ихтилат ийиз кӀанзава. Талкъин има инсан кьейидалай гуьгъуьниз, кучукайдалай гуьгъуьниз сурарал кӀелзавай рикӀел хкун лугьуда адаз. Яни сурун суал, хабар кьаз Мункар-Накир атай вахтунда кьейида рикӀел хкун. Гьам ихтияр авани тахьайтӀа ваъ лагьайтӀа чна, иншаллагь, имам ан-Нававидин Азкар ктабда кӀелда вуч лугьузватӀа. وأما تلقين الميت بعد الدفن فقد قال جماعة كثيرة من أصحابنا باستحبابه. Эгер чна лагьайтӀа лугьузва талкъин кӀел авун кьейидалай гуьгъуьниз, имам аш-ШафиӀидин мазгьабдин алимри гзафбуру лугьузва ам хъсан кӀвалах тирди. وممن نص على استحبابه, ни лагьанатӀа тӀвар кьуна гила лугьузва, гьи вужар ятӀа гьам хъсан я лагьанайбур. Гьабурукай сад я القاضي حسين في تعليقه. Къади Гьусейна лугьузва им хъсан тирди. وصاحبه أبو سعيد المتولي, ва гьадан дуст, яни гьаман алим тир Абу Саид ал-Мутавалли, في كتابه التتمة, вичин Татима лугьузвай ктабда лугьузва. والشيخ إمام الزاهد أبو الفتاح نصر بن إبراهيم بن نصر المقدسي. И алимди лугьузва вичин ихтияр авай кӀвалах тирди. وإمام أبو قاسم الرافعي, имам Абу Къасим ар-РафиӀиди, وغيرهم, ва масабуру, ва маса ибурулай гъейри маса алимрини ихтияр авай хъсан кӀвалах тирди лугьузва. ونقل قاضي حسين عن أصحابه، وأما لفظه فقال الشيخ النصر. Къади Гьусейна вичин гьадан гуьгъуьна физвай, гьадан телебарилай къвезвай ихтилат я, ва гафар, гьи гафар лугьузватӀа. إذا فرغ من دفنه يقف عند رأسه ويقول. Кучукна куьтягьайдалай гуьгъуьниз квенда кьилихъ акъвазна лугьуда лугьузва, гафар лугьузва: يا فلان بن فلان، اذكر عهد الذي خرجت عليه من دنيا. Вун и дуьньядай хъфидамаз вун алай рехъ рикӀел хкваш, яни исламдин рехъ. Вужар я гьам исламдин рехъ, вуч я? شهادة أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله وأن الساعة آتية لا ريب فيها وأن الله تعالى يبعث من في القبور. قل رضيت الله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا وبالكعبة قبلة بالقرآن إماما وبالمسلمين إخوانا. ربي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. Ина рикӀел хкизва. Сад лагьай рикӀел хкизвайди вуч я? Аллагь сад тирди, Мугьаммад пайгъамбар гьахъ тирди ва Аллагьдиз шерик авачирди. Ва ахират югъ къведайди са шакни авачиз. Ва чун вири сурарай къарагъар хъийидайди. Вуна лагь лугьузва кьейидаз, вун чи Рабби Аллагь я лагьана рази тирди, ва ислам диндал вун рази тирди, ва Мугьаммад صلى الله عليه وسلم пайгъамбар я лагьана рази тирди. وبالكعبة قبلة, вун Каба чи кьибле, Каба я лагьана гьадал рази тирди. Къуръан чи имам я лагьана рази тирди, ва мусурманар стхаяр тирди. Вун рази тирди. Ва чи Рабби Аллагь тирди, لا إله إلا هو, адаз шерик авачирди. Гьа, Аллагьдилай гъейри маса илагьар авачирди. عليه توكلت, ва за гьадал таваккул ийизвайди. وهو رب العرش العظيم, ам Рабби я виридалай чӀехи халкь авунвай махлукьатрикай Аллагьу Тааладин Арш, гьадани Рабби Аллагьу Таала тирди. И гафар лагьана, هذا لفظ الشيخ الناصر المقدسي في كتاب التهذيب, вичин Тагьзиб ктабда шейх Насрул Макъдисиди и гафар лугьузва. ولفظ الباقين بنحوه, ва амай алимрин гафарни гьидаз ухшарбур я, са бязи гафар кутунва, садбур хкуднава. وسئل الشيخ إمام أبو عمرو بن صلاح رحمه الله, Амр бин Салагь رحمه اللهдивай хабар кьурла лугьузва, عن هذه التلقين, и талкъиндин патахъай, فقال في فتاويه, ада вичин фатавада лугьузва, التلقين هو الذي نختاره ونعمل به. Талкъин кӀелун им чна хкяна ва гьадал ими амал ийизвай кӀвалахрикай я. ГьакӀ хьайила, играми стхаяр, ни чи вирида алимар я лагьана хиве кьазвай, вирида ибурун дережа хиве кьазвай, вирида гьабур гьахьтин гзаф чирвилер авай инсанар тир хиве кьазвай алимрин ктабра талкъиндикай ихьтин ихтилатар ава. ГьакӀ хьайила чнани талкъин кӀелзава ва маса кӀел тийизвайбуруни гьич тахьайтӀа са гафни лугьун тавуна акъвазрай. Имам ан-Нававидиз акси экъечӀдай абуруз я илим, я амал, я чирвал, я са шейни авач. Чунни садрани гьахьтин инсанрик чна алцуриз туна кӀандач. Аллагь куьмек хьурай, Аллагьу Таалади чун гьахъ гьахъ хьиз акуна, гьадан гуьгъуьна фидай, батӀул батӀул хьиз акуна, гьадакай яргъал жедай инсанрикай авурай. Амин, я Аллагь. Гьахъ акурдалай гуьгъуьниз, гьахъди гуьгъуьна фидай чаз итимвални гурай. Амин, я رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.